saan mandaron? Tari. Ay, papalik na lang ng blue. Sir, pabalik yung kulay blue ha. Ayan lang, yan, balik lang, balik ha. Yan blue, yan. Kahawak plastic, yan. Lalapal, basura, no? Lalapal. Ay, wala ba rin dito eh. Susunod next time. Dito ka lang. Pakit na, dito. Bak, Ano? sisipain mo. Dali. Tari. Basura, binibidyo.